Udah gundul kecil, bau asem gue bersihin juga. Kecut banget. Mama. Ngadu lagi. Anak gue jangan digangguin. Lagi tidur diganggu-ganggu lu. Lah ini anak lu, pala sampai bau oli begini bukan dimandiin. Bukan karena dijilatin mah. Ah kan ngigo kan? Kayak ada yang ngeliatin gitu loh. Oh anak lu ngigo no. Ngimpinya udah sampai mana ini? Gak tahu mah. Dih, Pokoknya membuat ngejawab dia. kamarku yang indah dan nyaman menjadi begitu mencekam. Ngelantur aja di kemana?